Dahulu kala, di dataran luas di jantung hutan Afrika, hiduplah seorang pemuda pemberani bernama Simbo. Ia dikenal sebagai pemburu paling muda, tapi paling hebat di antara semua pria dewasa di desanya. Anak-anak mengidolainya, para wanita memujinya, dan para tetua menghormatinya. Namun Simbo memiliki satu kelemahan, kesombongan. Tak ada hewan yang bisa lolos dari panahku, katanya suatu malam di depan api unggun. Bahkan singa pun akan lari jika mendengar langkah kakiku. Mendengar itu, tetua desa, lelaki tua bijaksana bernama Mangala, hanya tersenyum dan berkata, "Hati-hati, Simbo, hutan memiliki mata, dan setiap makhluk punya penjaganya." Namun Simbo tertawa, ia merasa tidak ada yang bisa menandingi kehebatannya. Hingga suatu hari, datanglah kabar yang membuat seluruh desa gempar. Seekor singa hitam telah memangsa ternak, bahkan membunuh dua pemburu senior di desa tetangga. Singa hitam bukanlah hewan biasa, ia dijuluki bayangan hutan, karena tubuhnya gelap legam, matanya menyala seperti bara, dan langkahnya tidak mengeluarkan suara. Menurut legenda, ia adalah penjelmaan roh penjaga hutan yang muncul untuk menguji kesombongan manusia. Simbo, tentu saja, melihat ini sebagai tantangan. "Aku akan memburu singa hitam itu sendiri," serunya, dan berangkat seorang diri ke tengah hutan yang dianggap terlarang bahkan oleh para tetua. 3 hari 3 malam Simbo mengintai. Ia mengikuti jejak, mendengar geraman samar, dan dia tidur di atas cabang pohon agar tak diserang saat malam. Hingga akhirnya, pada malam keempat, di bawah cahaya bulan penuh, ia melihatnya. Singa hitam itu benar-benar ada, besar, sunyi, dan menatap langsung ke arah Simbo, seolah sudah tahu ia akan datang. Simbo menarik panahnya, tapi tangannya bergetar. Untuk pertama kalinya, ia merasa takut. Ia tahu ini bukan singa biasa. Dan saat itu, singa itu mendekat bukan dengan marah, tapi dengan tenang, seperti menilai lawannya. Saat itu, Simbo mendengar suara di dalam kepalanya, bukan dari singa, tapi dari hutan itu sendiri. "Apakah engkau datang untuk membunuh, atau untuk membuktikan sesuatu kepada dirimu sendiri?" Simbo tersadar, ia menurunkan busurnya, ia menunduk. "Aku datang karena aku sombong," bisiknya. "Maafkan aku." Singa itu mengom sekali, bukan marah, tapi seperti menyetujui, lalu berbalik dan menghilang ke dalam kegelapan tanpa jejak. Simbo kembali ke desa tanpa membawa kepala singa, tanpa kebanggaan, tapi dengan pelajaran besar. Sejak hari itu, ia menjadi pemburu paling bijak.